Nang tsun wa ai sumsaw ga hkaw ni, shawng lam pratup a matu gaw rai sai kun? Dai hkring rai yang, myit hku wa zawn, hpai ma, poi mat na lu. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw anhte a asak hkrun lam hpe shaman chyeju shapying ya nga ai. Myi di na hpang ai ni hpe myi jahpaw ya ai. N chye n chyang ai ni hpe shachye shajang ya ai. Angyi angau re ni hpe kung hpan wa shangun ai. Dai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga re. Dai majaw, dai ni dinghku shagu Karai Kasang a hkrung ai mungga lu la yang, lawt lu na re ai. Ramma shagu Karai Kasang a hkrung ai mungga lu la jang, lam shagu kaw na lawt lu na re ai, ngu na chye na shangun mayu re ai. Sara gaw ya hte lai sai bat, ramma hte seng ai mungga hpe sara, ramma ni matu grai ra ahkyak ai, ngu nna sara ramma hte seng ai mungga hpe hkaw tsun sai. Shaloi dingla langai mi, "Sara, ngai ramma n rai sai gaw, dingla she rai sai gaw," nga dan nga tsun yang, myu mi nga hkam sha ai e, lahkap li li nga wa ai. Rai timung, dai ni ramma ni a matu ahkyak dik gaw, ramma hte seng ai mungga re. Dai majaw, ramma ten hta mungga n lu la jang, dinghku de wa ahkying aten hta mung, mayak amyu myu paw pru wa, dinghku hta n rut, nang shoi nang sha n ru n ra ngan pru wa, htau kashu kasha ni mung kanu kawa kaw na tsawra myit n lu la wa, rai yang gaw, ban hte ban, tinang a kashu kasha ni hten za wa chye ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw kaji ai kaw na jung ra i, ramma prat kaw na jung ra ai. Mungga hpe lu la jang, ramma ni grau nna mungga de hkawm sa jang, kun dinghku ngwi pyaw ai. Kashu kasha lu wa tim, kanu kawa hpe yu na n-gun lu wa i, htawm myit su sumnung sumdi kashu kasha bai lu wa ai. Dai gaw dai ni anhte ramma ni kaw grai ahkyak ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga re ai. Dai majaw, ya na zawn nna Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun ai shaloi, ramma ni hpe mu, ya ndai lapran ai gaw madung tawn nna sara tsun wa ai lam ni mung nga ai. Ya ndai Valentine Day du wa ahkying aten hta grau ramma ni hte seng ai lam hpe madung tsun ai re. Dai majaw gaw, ya ramma ni yawng hkra lum dat la lu hkra shara hkyen lajang ai lam rai nga ai. Ya ndai Sinna mungdan de gaw, ramma ni asak 18 ning hpring jang e, shanhte kaw na lu ahkun ye i, ramma ni galaw lu ai ahkaw ahkang wang lu wang lang shanhte ni mai jai lang ai hpe mu mada ai. Shanhte ni gaw ndai naingan ye, bada ye, sipwa ye, lumu ye, ye, yawng hkra gaw shanhte ni wang lu wang lang galaw lu ai ahkaw ahkang shanhte kaw nga ai. Dai majaw shanhte ni gaw sumsaw chye tawn wa sai kaw nna tsaw ai ra ai nga jang, shanhte ra ai wa hpe mai la, shanhte ra ai wa hte mai nga sha ai, wang lu wang lang ahkaw ahkang shanhte lu la ai. Rai tim, dai ni anhte ndai Asha dan sumpraw daw de gaw, ndai Asha dan sumpraw daw de gaw, nkau mi kanu kawa ni myit hkrum ai hpe she la mai ai lailen dai ni du hkra nkau mi naw lang ai hpe mu lu ai. Kasha ni ra n ra n chye ai i, kanu kawa ra jang rim hkunran ya ai. Anhte Jinghpaw ni moi nga jang gaw, kaji e kaw na kanam makyin, kaji e kaw na hpyi tawn da ya ai, nga ai re. Rai tim, ya dai ni dai zawn e gaw naw n mu mat wa sai hpe mu mada ai. Dai ni ramma ni mung tinang lung wa tsep kawp nnan n tsawra ai wa hpe re jang gaw, pyinya da ba ba ningdang chye na grai ahkyak ai. Kaja wa tinang n tsawra ai wa hte nga jang, kun dinghku di yang grai manghkang nga ai. Tinang n ra da ai re majaw gaw, sara mung grai mu yu, nanhte ra na la tawn da ya, nanhte num hpe re nga ma ni i, dan nga tsun ai hpe mu lu ai. Dai majaw, ramma ni mung tinang lung wa tsep kawp nnan n ra sai, kachyi mi mu n ra ai nga jang, hpaji rawng rawng hte ningdang mai ai lam ni law law nga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, a, nu e wa e, ngai hpaji naw shakut na, dinghku de re n jau shi na nngai. Shing rai ngai gumhpraw naw tam na nngai. Gumhpraw lu wa su wa shing ni she num la na nngai, ngu nna mu i, kanu kawa hpe atsawm akawm hpaji rawng rawng hte ningdang mai ai lam chye na shangun mayu ai. Kanu kawa ni mung, tinang a ra ai hpe sha naw n mai hkan ya ai. Tinang hte dinghku de na n re ai, dai majaw, tinang a kashu kasha ni hte she prat tup shanhte nga nan taw na ni, shanhte de sha nan taw na ni, shanhte ra ai la mu ga, dai hpe kanu kawa ni chye na ya ra ai. Ndai prat gaw, ma ni ra ai wa hpe kanu kawa ni atsawm yaw ya, i, hkrak sai nga jang, hkrak sai nga jang, shateng kau ya baw prat re. Dai majaw kanu kawa ni mung Karai Kasang a hkrung ai mungga hte hkrak kashu kasha ni hpe e lam madun chye ra ai. Dai majaw dai ni ningrum tau kaja lu mayu jang, hpa baw galaw na rai ta, akyu hpyi na grai ahkyak ai. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 7, daw kaji 7 hta gaw, ning nga tsun ai: Hpyi mu shaloi nanhte lu la na myit dai, tam mu shaloi nanhte mu lu na myit dai, akawk mu shaloi nanhte a matu hpaw na ra ai, nga na tsun ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 daw kaji 7 hta gaw, nanhte ngai hta noi nga nna, nye a ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte e madat ya na ra ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni yawng ala n lu na n hkrit ra ai, anum n lu na n hkrit ra ai. Num kaja lu mayu jang, la kaja lu mayu jang, kun dinghku atsawm grak e de mayu jang, Karai Kasang gaw akyu hpyi ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni kamsham ai sagu hpung masha ni a matu nampat langai ahkyak dik ai lagaw lahkam gaw akyu hpyi ai re ai. Akyu hpyi nna galaw ai lam gaw nampat langai awng dang na a lagaw lahkam re ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Karai Kasang gaw Adam a matu hkrak dik ai Ewa hpe hpan ya ai, ngu hpe mu mada ai. Karai Kasang gaw Adam shi hkrai nga n mai ai majaw, Ewa hpe hpan nna Adam nga ai shara de Ewa hpe dun sa wa ya ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni la kasha ni mung, num n lu na n hkrit ra, akyu hpyi u, akyu hpyi jang, Karai Kasang gaw kaja dik ai kanu shangai da ai raw, mahkawn sek sek i, pakyin plastic pyi n gawng ai Karai Kasang jaw na re, dai hpe anhte chye na ra ai. Dai ni anhte akyu hpyi nna tinang a sak hkrun lam hpe gawde ra, anum kasha ni mung, dinghku kaja de mayu jang, Karai Kasang gaw akyu hpyi ra, akyu hpyi ai rai yang, Karai Kasang kaja kanu shangai da ai raw i, ala, kadai num kasha hte pyi hkum shan n kanawn ai Karai Kasang jaw ya lu ai, dai hpe anhte chye na ra ai. Dai majaw, dai ni akyu hpyi na npawt nhpang sharawt na grai ahkyak ai, npawt nhpang gaw Karai Kasang lawm ra ai, Karai Kasang gaw na a hpang wa ai ningnan gaw lawm mayu ai. Dai npawt nhpang gaw Karai Kasang lawm jang, htaw, htum ai aten du hkra Karai Kasang shaman e chyeju jaw ya ai, Karai Kasang lit la ya ai, ngu nna chye na shangun mayu re. Ala kasha langai mi gaw shi sumtsaw lu ai majaw, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e, ndai num kasha wa gaw, nye a matu ningrum ningtau nang jaw tawn da ya ai, nye a garep nra re i? Ndai num kasha gaw nye a matu chyu shingna tai wa na rai jang, kun dinghku a kanu n tai lu na rai jang, ngai hpe jahka kau ya rit, tsan kau ya rit. Ndai num kasha gaw nye a matu kaja dik ai anum kasha, ningrum ningtau jan tai ya lu na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa rai yang gaw, ngai hpe shingyi ya rit, ngu na shi akyu hpyi ai. Kaja wa shi akyu hpyi ai hte maren, Karai Kasang shi hpe grau nna ni htep wa shangun ai. Hpang jahtum, Karai Kasang gaw shi hpe la shangun ai. Shan lahkawng ngwipyaw Hkristan dinghku de wa ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte i htap htuk ai akyu hpyi ga rai na grai ahkyak ai. Dai majaw, anhte nampat langai hta Karai Kasang gaw akyu hpyi na lata la ra, akyu hpyi na lata la gaw Karai Kasang jaw ai re ai. Karai Kasang jaw ai ningrum ningtau wa lu jang, tinang a kun dinghku hta yawn hkyen ai n kayau ai, ngwipyaw ai kabu gara chyeju lu la na re, ngu nna mungga hte n-gun jaw ai re ai. Abraham gaw asak kaba wa sai majaw, shi a kasha Isak gaw anum la ten gaw du wa, sumtsaw gaw n chye tawn, anum gaw n chye tam la re majaw, Abraham gaw shi a mayam la wa hpe Isak a matu anum tam shangun ai. Shaloi Abraham a mayam la wa gaw grai myit ru ai, grai myit htum ai. Gara kaw sa tam la na re n chye, kaning rai na re n chye majaw, shi akyu hpyi ai. Akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw, i htaw, Isak a matu anum tam hkawm wa ai shaloi, Rebeka hpe wa mu ai. Rebeka hpe wa mu ai shaloi gaw, ngai hka lu mayu nngai law, ngai hpe hka ja jaw rit, nga jang, mai sa madu hpe mu ja jaw na nngai, madu a kawla up ni hpe mu ja jaw na nngai, nga. Yaw, kaja wa akyu hpyi da, Karai Kasang gaw gara kaw mu na, kaning rai hkrum na mahkra matsun kau sai. Yaw, akyu hpyi ai shaloi, tam ai shaloi, kaja nan i, htaw Abraham a mayam wa, Isak a matu num kaja lu tam ya ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta akyu hpyi nna tam ra ai, akyu hpyi nna galaw wa shaloi, Karai Kasang hkrak dik ai, kaja dik ai, anhte hpe jaw na re ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 32 daw kaji 8, ngai nang hpe sharin ya nna, nang sa wa na lam madun ya na nngai, nang hpe mada let hpaji jaw ya na nngai, nga na tsun ai. Nang hpe sharin ya na da, yaw, akyu sha hpyi u, nang sa wa lam magut mahkra hta Karai Kasang madun ya na re da, nang hpe mada mara ya na hpaji jaw na re nga, Karai Kasang dai hku tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, gara de mi sa sa, ningrum tau tam ai mi rai rai, hpa bungli mi galaw ai rai rai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte galaw gun hpai na grai ahkyak ai, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku asak hkrung na grai ahkyak ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe lit la nna, shaman ai chyeju jaw ya nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni anum ni mu, ala kaja ra jang, htaw Rebeka zawn nna i sumnung sumdi ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung na grai ahkyak ai. Marta zawn nna i, magam bungli chyu galaw gun hpai nna, gaja wa wenyi lam de myit n shang sha hku n mai, Mari zawn e na i, gaja wa Yesu Hkristu lagaw nhpang e nga nna i, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe myit shang sha wa tai ra, re yang, la kaja mung Karai Kasang jaw ai chyeju hkam la na re, ngu nna n-gun jaw ai re ai. Lahkawng hta tam ai lam re ai. Tam ai ngoi na gumgai dingla ni tsun ai ga hpe anhte ni matsing la mai ai, dai gaw i, myi hte n tam ai, ana hte tam ai, ngu ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte anum yaw ai shaloi mi rai, ala yaw ai shaloi mi rai rai, hkumhkrang tsawm ai, npa chyaru jawn ai, n jawn ai i, ja gumhpraw gade lu ai, shi a atai awai gade ram tawng ai hpe anhte ni n mai yu nga ai. Shi a akyang lailen, shi a myit gasat kaja ai n kaja ai hpe tinang gaw atsawm sha yaw nna, tinang tam la ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte anum tam ai shaloi, ala tam ai shaloi, hpa baw hte tam ra ta ngu shaloi, ana hte tinang tam ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Ya Chyum laika hta, Ruhta ngu ai anum kasha gaw, grai myit su sumnung sumdi ai da yaw, sumnung sumdi ai lam yawng hkra mare dingding tang shaw ai da. Dai majaw Laban bu a gaw, shi hpe n mu ga ai, rai timung, shi a mai kaja shiga hpe galoi mung shi na nga ai. Dai majaw, ndai Ruhta hpe mu ai bu a gaw gade n na yang, shi a madu jan ningrum tau hku na shi lata la ai, ngu hpe mu lu ai. Gaja wa nga yang, ndai bu a gaw shi hpe myi hte mu lu ai wa n rai, na hte sha na ai wa re ai. Kaja shiga na ai majaw, shi hpe shi a ningrum tau hku na ta la ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni tinang ningrum tau ta wa shaloi i, ana hte lata na grai ahkyak ai. Ya dai ni gaw online prat re le. Dai majaw, shani shagu WeChat chyu anyaw, manhtau chyu mahkyit, hpung chyu masawp na i, grai ta la chyawm nga ma ai, nkau mi manghkang pru nna i, manu mana hka, ya bai hka, ya bai ra, ya bai kaga bai pyawng ai na, ate atan, manu mana hkam sha taw ni sumpum sumpam nga ai. E, mare gaw kadai mung n ra ra re pe da ni lu. Online chye lang wa, WeChat chye lang wa, kaw online na sumsaw saw nna, a grai gumrawng lu, mare kadai byin n ra ai. Online tsa sumsaw grai law lu, shinggan kaw hkrum na bai ra hkat, bungli ngut jang bai jahka kau, o bai hkam sha, a ga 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 ma na ji chyawng ai ni grai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ningrum tau tam ai shaloi, grai myit yu sumru yu ra, shi a mare de anhte sagawn ra, ndai la kasha wa gaw kaning re la kasha, ndai num kasha wa gaw kaning re num kasha, atsawm sha sagawn kau na mai ai i. Ndai wa gaw myit kaja ai, nawku hpung hta atsawm ap nawng ai, nawku jawng, nawku hpung lam hta gade ram shakut ai i, gade ram nawku jawng sa bung man ai, kanu kawa ni hpe hkungga lara lam gara hku, kahpu kanau gara hku, atai awai mahkra sagawn kau na she mai ra ai. Anhte sagawn ai shaloi, ana hte madat ai shaloi, hpan lahkawng hpe anhte ni chye na ra. Nkau mi gaw dai la kasha kaja nga di n yu ra ai majaw, n kaja hku tsun jahpoi ni nga na re. Nkau mi gaw la kasha dai gade n hkru n shawp timung, shi hpe makawp maga tsawra ra ai majaw, kaja hku tsun na nga na re. Dai majaw, n-gup latsa kaw na pru ai ga hpe anhte ni hkap la ra i, dai gaw yu na anhte chye shen ra ai, atsawm agawm chye madat ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw anhte ni gaw, anum lata na shaloi, ala lata na shaloi, i ana hte lata ra ai. Ja gumhpraw lu ai su ai hpe n ngu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga lu, ndai wa gaw grai mai kaja lu, nawku hpung lam hta grai shakut ai lu, makam masham hta mung grai grak ai, kanu kawa ni dan re re ai i, grai awk hkye ai, nga jang tinang, dai wa hpe tinang a ningrum tau kaja hku kyet di na lata la kau u, dai gaw lamu ga htum n shut ai hku nung hku ngwi pyaw na lam re ai, ngu nna, chye na shangun mayu re. Nambat masum hta gaw, bawng ban ai lam re. Ndai bawng ban jahkrup ai lam grai ahkyak ai yaw, bawng ban jahkrup ai lam n nga yang, hpa lam shagu hta timung, awng dang ai lam n nga ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 15 daw kaji 22 hta, n bawng yu yang, myit ai lam hten wa ai. Hpaji daw chye ai ni law nga yang, myit ai lam grin wa ai da. Dai majaw, n bawng yu yang yaw, myit ai lam hten wa chye ai da, hten wa ai da yaw. Hpaji daw chye ai ni law a yang, myit ai lam ni grin wa ai, nga na tsun ai. Ga Shagawp laika daw kaba 20 daw kaji 18 hta ning nga i, lam shagu gaw hpaji daw ai hte sha grin wa lu ai majaw, atsawm sha bawng yu nna, hpyen majan baw u da. Dai majaw, hpa bungli mi galaw law, anum la na mi rai n rai, ala la na mi rai n rai, atsawm sha sagawn yu, bawng ban yu nna i, atsawm sha dawdan na she mai galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte lam mahkra gaw bawng ban yu na galaw ra, n bawng ban ai lam, kaman lila re ai lam hpe, ga Shagawp laika hta mu lu nga ai. Ya, ramma nkau mi gaw, ningrum ningtau tam ai shaloi, Chyum laika hti, akyu hpyi nna, dai hku sha galaw yang, grai awng dang grai hkrak na shadu ai, dai hku sha n mai ai. Mawshe gaw, Karai Kasang hte nhtoi 40 ya 40 na e, Karai Kasang hte aten la ai wa rai nga ai. Shi kaw makam masham hpring hkra nga ai i, manu mana Karai Kasang kaw na wenyi pa wa du la ai wa mung rai nga ai. Rai timung, shi hta grau nna asak kaba ai hpaji chye ai, shi a hkani a tsun ai ga hpe shi atsawm sha madat ai, shi hta grau kung kyang ai hpaji chye ai hpaji lu jaw ai ni ga hpe atsawm sha madat ai majaw, Israela amyu masha ni hpe htaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de lam tingnyang myit galu kaba hte na woi wa, kaja dik htum ai Mawshe hpe Karai Kasang Chyum laika hta matdan tengtawn da. Dai majaw Chyum laika hta myit galu dik ai Chyum laika gaw Mawshe hpe e matsing sumhting galaw da ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte mung Mawshe zawn nna i, Karai Kasang hte aten law law la ai wa re ai, Karai Kasang hte ga shaga wa re ai. Rai timung, tinang hta asak grau kaba ai ni a ga hpe atsawm agawm madat nna, hkan nang hkan sa re yang, Mawshe zawn nna awng dang ai ahkaw ahkang lu la na re ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Chyum laika hta asak aprat kaba sai ni a ga madat ai sha, shi a manaw manang hte bawng ban nna galaw ai majaw, hkrat sum ai masha langai nga ai. Dai gaw Shawlumon a kasha Yehobawm re ai. Shawlumon a kasha Yehobawm gaw, htau shi hta grau nna hpaji chye ai kung hkyang ai ni tsun ai ga hpe madat ai, shi hte asak aprat, ban prat bung ai manaw manang ni tsun ai ga hpe madat nna galaw ai shaloi, shi a mungdan sum kau ai ngu hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni anhte magam bungli galaw ai shaloi, tinang hta grau nna experience i mahkrum maduk, atui achyung nga ai ni a ga hpe anhte atsawm sha madat nna hkan nang hkan sa galaw gun hpai ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya ndai Myanmar sakabung kaw gaw awng dang mayu jang da, abaw masum kap ai ni gaw hpaji la u da, shanhte jaw ai hpaji hte bungli galaw u, shaloi jang awng dang na re, nga na tsun ai. Abaw masum kap ai ngu gaw dingla ni hpe tsun ai rai nga ai. Htau lam pyi n lu hkawm sai i, manu mana dingla sai, lungji gaw bai malu tawn da, lahput lahkawng lapran e baw shang taw ai dingla ni tsun ai rai nga ai. Ya man bai maya, dai majaw hpaji chye mayu jang gaw, yaw, uchyi ukam hkyeng sai, gumgai dingla ni gaw hpaji hpyi sa nu, shanhte gaw shaning law law, shaning 5, 60 ning, shaning 7, 80 ning gaw, asak hkrung rai wa sai, manu mana hpaji lu sai ni re, shanhte gaw hpaji la na galaw yang, tinang asak hkrun lam awng dang ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni tinang dinghku de mayu jang, law law masha kaba ni gaw hpaji hpyi san, dinghku de sai ni gaw hpaji hpyi shan, dai la wa kaning re, kaning re, i mahkra hpyi san, masha kaba ni tsun ai ga hpe madat ai yang, kaja wa nan awng dang ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat mali hta sau jau hkyen lajang ai re. Ndai sau jau hkyen lajang ai lam gaw grai ahkyak ai, hpyen majan rai n gasat shi yang, hkyen lajang tawn da sai rai yang gaw, da yaw, tsa lam shang 50 dang na matu te sha ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta hkyen lajang ai lam grai ahkyak ai. Ga Shagawp laika daw kaba 6 daw kaji 6 kaw na 8 hta, lagawn ai wa e, hkungin hpang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u. Shi gaw hpaw awn wa, agyi wa, up ai wa n lu timung, nlum ta hta shi a sha hpa n mut ta ai shi a sha jarik hpe mahkawng da nga ai, nga na tsun ai. Hkungin wa gaw hpaw awn wa, agyi wa, adu wa n nga tim i, shi gaw nlum ta hta shi a lusha sha hpa hpe shi n mut ta ai shi a jarik hpe mahkawng tawn da ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte hkungin ram anhte hkyen lajang ai she nga yang gaw, kaja wa ngwi pyaw na re, ngu na chye na shangun mayu ai. Anum ni mu, dinghku re nde shi yang, atsawm agawm i hpaji sharin mu, ala ni hpaji sharin la mu, hpaji sharin ai ten hta, mangan nga ai ten hta, atsawm dinghku de mu, Karai Kasang chyeju hkam la na re. Anum ni mu, shat mai atsawm chye shadu hkra shadu mu, kun dinghku gaw bup palawng hkrawt ai madu wa na woi ya, woi tsa ni hpe dang hkra galaw mu, ala ni mu, tinang a kashu kasha, madu jan a matu e, kun dinghku sut su nga mu nga mai lam hpe ra n rawng hkra lajang ya u. Dai rai yang, shaman e chyeju hkam la na ngwi pyaw Hkristan dinghku mu byin tai na re. Dinghku re nde shi yang, atsawm sha myit yu sumru yu nna, hkyen lajang u, gumhpraw mahkawng u, kaja wa dai hku galaw yang, chyeju hkam la na re, ngu na hpaji jaw mayu ai. Hpung sara langai mi gaw, htaw grai lu su nga mu nga mai ai, sahte nta na, anung masha langai hte sumsaw saw nna la hkat ai. Hka dai sahte kasha wa gaw shi a nta nga nga yang gaw, grai lu su ai majaw, shat si mai mung n galaw sha ra, nta gaw shat si mai galaw jaw na masha wan kashin na masha shaga tawn da, shat sha ngu jang, saboi ntsa hkra, htaw masha ni kashin kau ya, hka ya hpung sara jan tai sai gaw, hpung sara jan tai jang gaw, shat si mai n kam tim galaw ra sai, n chye tim galaw ra, jahpawt mi anga sa la da, anga n-gup mun galu law ai, sa nga tsun nga. Yang gaw, anga n-gup mun galu nga jang, ba lup reng rai na, ndai nga nbungli nga baw reng rai na re, sara shadu ai le e. Dan e nga n-gup mun mung n tawk di kau da, yaw shadu tawn, nga hkyi mung n baw, nga kan n baw shadu tawn da da. Madu wa shat kyu kyu nga wa shai kawsi na wa, shamai di wa hpaw dat yang, manam dagram hta Madu wa hpa n chye galaw, mani na zawn, pawt na zawn, hpang htum ai jang dung marawn hkap mat ai da. Dai majaw dai ni, anum la na re yang, shat shamai chye shadu ai daram gaw, yaw ra lu la kasha ni e, numsha ni mung, ane zung gaw yaw, shat shamai hta gaw chye galaw hkra galaw shakut mu, tinang a madu wa a matu atsawm agawm, lu madi shadaw ya ra ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Dai ni tsaw e, nang hte sha rai yang gaw, grai myit pyaw sai nga na kabya yut ai ni, laika gaw sha nga ai i? Tsaw e, nang hte sha rai yang gaw, aw, ngai grai myit dik sai, ju ntsa lam hkawm yang hkawm lu ga, myit pyaw na ngai, jum hte sha mi sha yang sha lu ga, myit dik na ngai, tsaw a matu sha nga yang gaw, lamu ntsa na shagan wa lung di ya nga yang mung, wa lung di ya na ngai, pang le hka hpe hkyet hkra chup u nga yang, chup na ngai nga, dai ga si ni gaw, kabya kaw sha nga, ga shagawp ntsa kaw sha nga, ta dut kaw n nga, tsaw ai ra hte sha dinghku n mai de, tsaw ai ra hte sha dinghku di yang, dinghku kaw jam jau wa jang, n lu lu, n lu sha wa jang, mayang garun bun wa jang, hpun hpa n ju wa jang, dai na tsaw ai ra ai ngu gaw, htaw, chyinghka lam hku hpawng pru maw na ra ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta gaw, kaja wa nan i, galaw ai lam yawng mayawng hta, yawng hkra hkyen lajang tawn da, hkyen lajang tawn da ra ai, dinghku n de shi yang, atsawm di na myit yu sumru yu na, hkyen lajang tawn da ra yang, ngwipyaw Hkristan dinghku lut tai na re ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Nkau num ni ngai kumni kaw bungli galaw chwa gumhpraw grai shang ai i? Dai yang gaw, dai zawn ni ten hta la ni mung shat shamai n chye galaw, bai n mai sa, chye galaw ra ai. La nkau mi gaw hpaji n chye, hpa nan n chye galaw ai. Hpang htum bungli galaw ga yang, sai ga kabyi ai bungli daram sha re gaw, rai timung, kun dinghku hta i chye na hkat na dinghku bungli dang jang, hpa ga law hkat na lam n nga ai. Dai majaw, anhte hkyen lajang na tinang kun dinghku hpe gaw de sa wa ga, dinghku di na re yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hpe lata la ga, apyaw dabaw hte sumtsaw n tsaw ga, i majoi mi pyaw hpa, majoi mi a hpa, majoi mi lagawn shabran hkawm da, sharawt hkawm ai hte sha, sumtsaw n tsaw ga, prat tup na matu tinang kashu kasha a matu myit nna, tinang kun dinghku hpe lata la sa wa ga, kaja dik ai num lata la ga, kaja dik ai la hpe lata la ga, ndai magam bungli ni gaw bai n mai byeng ai magam bungli re ai majaw gaw, kaja nan tinang hkum hpe tinang mara shagun shara n nga hkra, lata na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na hpaji jaw mayu ai. Hpang jahtum hku na, hpaji jaw mayu ai gaw, ginchyum na tsun mayu ai gaw, tinang ningrum tau ta na shaloi, Karai Kasang kaw akyu hpyi na lata la ga, shaloi Karai Kasang jaw ai teng jang, kun dinghku ngwipyaw na re ai, sut su nga mu nga mai chyi mung hkam la na re ai. Adam a matu Karai Kasang gaw Ewa hpe hpan tawn da nna, Adam nga ai sha hte Ewa hpe woi sa wa zawn, Karai Kasang gaw na matu Ewa hpe kaja dik ai jaw na re ai. Dai ni anum sha ni mung akyu hpyi shaloi Karai Kasang na matu kaja dik ai Adam lajang na re ai, ngu na hpaji jaw mayu ai. Labat lahkawng hta, Abraham gaw dingla wa shaloi, n kung wa shaloi, shi a mayam la hpe Isak a matu anum tam shangun ai shaloi, mayam la wa akyu hpyi na tam ai shaloi, anum kaja lu tam ya ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni anhte akyu hpyi na, tinang a kanam hpe tam la ga, i, akyu hpyi na, tinang a kahkri hpe tam la ga, kaja dik ai lu na re, ngu na hpaji jaw mayu ai. Hpang jahtum bat masum hta gaw, dinghku re n de shi yang, atsawm agawm hkyen lajang ga, hkyen lajang na kaja wa galaw ai wa magam bungli hta Karai Kasang lawm e, lawm ya na ngwipyaw kabu gara chyeju Karai Kasang jaw ya na re ai. Kun dinghku de wa shaloi hta mung masan sa ai, ahkaw ahkang lawm na re, ngu na, ndai ram mi Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw ai re ai. Grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.